Goyangnyo urang ko, ah. Capek siko, Bang. Goyang, yo. Ha, hai, hai, ha. Eh, ha. Wuh. Wuh. Hei. Iya. Mano Pak Haji? Semuanya, Pak Haji, mano Pak Haji? Pak Haji, mano Pak Haji? Goyang, Pak Haji. Kita goyang tina kami. Iya. Seluruhnya, Ami. Pak Haji. Eh. Ajo, ajo, Pak Haji, jo. Iya, jadi, Malepo. Hei. Pak. Pak. Apa sibuk tu dulu? Oh, sungguh engkau cantik jelita. Hei. Laila kekasihku. Babayo Laila pakai kacamata. Penyejuk dalam jiwa, kau penawar hatiku. Dirimu diciptakan hanya untuk dirimu. Berkorban, berkorban ku rela. Tuhan jua yang menentukan. Berkorban, berkorban ku rela. Tuhan jua yang menentukan. Babayo kalah kacamata ajo, jo. Hei, hei, hei. Ndak jadi tu rumah goyang dek gara-gara Hei. Tibo. Manjauah sadolah baca gue tu. Ha. Cahaya di matamu begitu mempesona, membangkitkan gairah. Semakin lama ku pandang, semakin mengganggu. Rasa kasih sayangku siang malam selalu aku berdoa, semoga kau Laila jadi milikku. Oh, andainya dapat terlaksana. Apa yo Laila telepon? Laila di sisiku. Betapa bahagia ku bersanding denganmu, duduk di singgasana bagai ratu dan raja. Hei! Berkorban, berkorban ku rela. Tuhan jua yang menentukan. Berkorban, berkorban ku rela. Tuhan jua yang menentukan. Hei! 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 Mano urang tu? Ndak ado goyang dulu, aduh, so goyang tu. Kateh punya sama. Yeay! Cahaya di matamu begitu mempesona, membangkitkan gairah. Makin aku rasa, oh, semakin bertambah besar kasih sayangku, siang malam selalu aku berdoa, semoga kau Laila jadi kasihku. Oh, andainya dapat terlaksana, Laila di sisiku. Betapa bahagia ku bersanding denganmu, duduk di singgasana bagai ratu dan raja. Berkorban, berkorban ku rela. Tuhan jua yang menentukan. Berkorban, berkorban ku rela. Oi, langsung ketek Laila. Tuhan jua yang menentukan. Ike Laila, oi Laila, ko bapayo goyangnyo, oi Laila, ko pakai kacamato kudo, Laila, ko bapayo goyangnyo, walaupun ko goyang. Hei! Laila. Bapayo goyang Laila. Iyo, baa dunsanak kasadonyo tuan rumah, terutama Mak Lepoh. Pasiang Laila ko kacamato dari rumah. Wah. Iya. Untung ndak kacamato kudo. Oh, ba Laila, itu Laila dari Malaysia. Malaysia, ya. Ha. Laila tawa betul sangat lah, kaca spek you sangat betul, ya. Laila duduk dekat mana, Malaysia? Ya, dia duduk dekat kucing, pindah dekat kucing, ke Pahang? Ya, dekat ayam. Dekat ayam. Oke, dua tiga kucing berlari.